ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo itaalawas ana paulwan. Massage Clinic, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Manipod na katurpos ni Helen iti high school at dalat ta dito'y balay, ta saan mo't nga rod ang makakita. Masyanak mo't iti anak ko, tatang. Imbakit di tainan anusan na tinagiskwela iti high school. Uray ka na yun da nga ublagan gapo iti kinabulag na. Nasingpait, manipod ubeng ti apukaw. Imbaglakit di, taadda kayo akanayon anang itultulod kan ko na iti pagadalan, tatang. Wen ta si kakit nga rod ti agtrab-trabaho, babain iti kinabeautisan mau. Pag-yamanak mat, taadda akanayon ti customer ko, nga umay agpapukis kas kada agpamanicure. Uray kaskasanaw, di tayo mat nagbisain, babain iti day ta trabaho, manak ko. Mapan ka kadidyo parlor, nanang? Madamdama pa'y, anak. Nasapa pa'y mat. Oh, adda ka di ibagam? Pakisaghanam ko madagiti labaak, nanang. Ilasin mo dagiti puraw, kanti di kolor, tajay lamang galgal ti aramidag. Aglaba ka di ita? Ay, pasensya kan anak ko. Kasta lang arudan ti kasasaad mo. Angam si kapay lati aglaba. Tadyak mo't masangon, gaputa ka na yun abisi. Rumbang asyak ti aglaba, nanang. Madimat no awan pulos ehersisyo. Sige, tay saganak nga rudan ti labaam. Ikargak iti batya dagiti puraw. Isarunom to dagiti ikabil ko iti asidag alupot adi kolor. Wanang. Punwak met dagiti talo abatya iti danom tapno as asidag apagbanlawam. Wanang. Sana bale. Adamat ni Lolo ang mangihanger kan mangisampay. Naurnungan tan iti labaan, na. Ingka kumaglaba, tado pa iti deliver ko alako. Aglaba akto ano magagetak. Masadutak pa'y ita, nanang. Ay, nagrigat ti aglaba no naurnong ti ato alabada. Ingka ki di aglaban. Masadutak pa'y nga rod ita. Anya nga iti obraem itang agmalmalam. Awan mo't trabahom. Bakasyon nyo mat ijay pagadalan. Ay nananang, agrelaksak pa'y met kakaiso na bakasyon mi. Manumat nga aldawan ti bakasyon mo. Iso nga adu ti mureng mo, tasukat ka ngamin asukat. Kakaiso na bakasyon. Enjoy and relax. Aglablaba ka nga oray di ka makakita? Sinsinan siguro ti panaglabaman niya, tadi mo mat makita tinarugi. Saan mat? Tagal-galak mat agal-galan, sakbay amangalak manan iti sabali alabaak. Napuno mat iti danom day tatalo abat siya. Di tamon ibalnaw? Wan insagana ni nanang ko amin dagita, sakbay ama pa nagtrabaho. Kaya't mo asawan. Iso tinangilasin kadagiti puraw ang nakakarga iti basit a palanggana? Wan, iso ti umuna alabaak. Ibanlaw ko, sakbay alabaak dagiti dadduma. Intun malpas mo abalnawan iti may sa abat niya. Ari kapam ti sumaruno abat niya, taijay kamanan nga agbalnaw? Wan iso a pinagaabay ni nanang ko dagita, tapno nalakalaang ti panangarikap ko. Imbag ta nagsabat ta dito'y dalan. At iti order mo asabon. Sana ko na mapan ije balayo. Ay na, apag husto. Tanaibos ti sabon mi. Pinaglabang amin ni Helen itay bigat dyan nabatbati asabon mi. Anya? Makalaba di anak mo abulag? Ay katuan naggagat nga aglaba.
Ilasin ko asigod dagiti puraw ken di kolor. Kasano ang makita na nga iti panagbalnaw na. Isaganak dagiti batya a pagbanlawan na. Kargaak iti danom ti tallo a batya. Tapno jay laangen agbanlaw ti aramiden na. Ay, nagrigatan ti biag ti bulag. Anya tinaginhawam iji anak mo, tapay a bulag. Apay, Sofia, mama ti kakadi? Nga adda connection ti panaginaw ti ina, iti ubing nga ipasngay nanto? Ammo pa yan. Kastamot ngamin ti ko na dagiti babakit anagsiko ken nagana. Ay na, nakalaban ti kaaruba tayo abulag. Ngamsi ka, di ka pa'y nakalaba. Patyam at anadalos ti labaan day jay kat di namat makita. Basta na ibabad ti sabon siguro ak gel-gel-gel-gelon. Apay nanang, napan ka kadi jay balayda? Nakitam anaglaba? Nasabat ko ni Alicia. Inted ko ti sabon nga order na. Imbaga na, nakalaba ka nun ti anak na, ni Helen. Labala siguro at ipangatiwan na kanya. Siya, makaturpusak to iti panagadal ko. Narangay to ti biyag ko. Ngamday jay ngay. Agbakbakit tulaangan iti unig ti pandiling na. Uwan paiso. Anya nga iti masakbayan na. Katkas jay mo ti kasasaad na. Mabalin a labandera. Ngam asino ngay timayat nga agpalabakan kwa na. Siyak ni Sister Eliza. Anya ka di nga oras nga ado ti tao dito'y sango ti Tianggem, Barok. Iti oras ti kaawan trabaho, sister. Oras ti alauna, aginggat alas 2. Apay ka di? Kaya't ko ngamin ti makitaripnong kada kayo. Pagsaritaan tayo ti maipapan iti pagarian ti Diyos. Pagarian ti Diyos, sister. Wan, no adam amom dita nga awan araramiden na, inkabasit awisan, tada na patag nga ibagak. Hoy, adda ka roba mi, sister. Inakayaban. Tapno dumngagdamat iti ibagam. O sige, agurayak dito'y sango ti Tianggem. Hoy, imbagtada ka dito'y arubayan niyo, Helen. Ay, umay kaawisan. Mapantay jay Tiangge. Apay ka di. Anya ti aramidan tayo jay. Ay, adda nga min madre an isarong ijay. Imbaga na, nga agawis ak kano iti kakadwak. Inawis kayo, takaasimat nga agururay ijay. Kibinan nak nga rod. Tapno daras tama kadano ni Jesango ti Tianggeo. Ay, itang rodan Adda siguro ijay dagiti daduma a binagaak. Nay, papananyo ka, day. Imbagtada ka, lolo. Ay, awisan kayo iti sango ti Tiangge. Hintayo dumngag iti ibaga ti madre an isarong dito'y lugar tayo. Nay, itamampay nga damanen maisarong a Madrid dito'y. Ay umayak nga raud. Duwata nga rodan nga kibin, lolo. Bayan ta nga umuna ni Ben. Tadagasan na dagiti daduma. Nanang, mapana ko ni di kabisera. Inak agenrol. Siguradwam nga agadal ti obraam iji kabisera. Adda nakadamagak nga ad-ado ka no ti pasyar mo. Nagkunamit nga ado ti pasyar ko. Padpadaksen naklaang day nang ibagakin ka nanang. Nasayaat no saan apod no tinaidanon kanyak. Numadamag ko asaan ka napasnak nga agadal. Pagsardengan ka. Ay nananang, napasnakak nga agadal. Uri kitang. Agmartyatan to iya tablado. Namnamaak day ta. Aramid ti pakakitaan. Saan kat nga iti sa ulaang. Ay nananang, pupuutam to ibagak. Saan akas di ta kaaruba? Agbakbakit to lang iti unag ti pandiling na kunakmanen. Agtalakak iti day tasaom. Ala, igaud mo nga rod ti agadal. Wen ka di nanang, may santon a midwife to'y anak mo. Lumugan ka kadi, Miss Analapsat?
Guwapo aparo. Tay mayakit nga ro dito'y terminal ti van. Ije ka nga rod sango nga agtugaw. Kabayatan nga awan pa iti nagtugaw. Agyaman ako na manong. Nagtauran na ito ang driver. Miss, papanam ka di? Ijay kabisera manong. Inak again roll. Kasta ka di. Carlos tinagan ko. Anya mati madaydayaw anagan mo. Siyakmat ni Maya. No estudyante ka, kawatan nga abang kay Jay Kabisera. Gusto ka di, Maya? Pudno manong. Awan nga min balay ni Ijay kabisera. Asidag ka di ti town ti boarding house mo? Wan manong. Iti asidag ti universidad. Itulod ka nga rod. Tadamat nga min gargaret mo. Ay, thank you manong. Yak nga min maawit ti bag ko amag na amapan iti ayan ti boarding house ko. Di kagdanag. Sakto ti mangawit ka iti bag mo. Ngam, awan mo ti itangdan ko kan ka manong. Awan kwarta. Saan ko apabayadan ti serbisyo ka, ding? Pakaragsakak, no kayat mo nga itulod ka. Ala, adakan ka dayta. Medyo nadagsan nga min ti bag ko. Adaman damagak kan kabalasang ko. Naipas ngay kakati a bulsak. Wan, sister. Diyak pa'y nakakita iti lawag. Kayat mo ka diti makasursuro nga agmasahe, kan agilot. Agmasahe kan agilot, sister. Wen balasang ko. No ado ti agpamasahe kan ka. Addan pagsapulam. Ada nga tamat agpamasahe kanyak, sister. Depende. No maya ti panagmasahem. Kaduan nang agpamasahe kat nataengan. Sursurwom ti agilot iti nablo kan naipit nga orat. Ibagak pa'y kaninanang ko, sister. Kayat ko akasarita ni nanang mo. Intayo ka rin ija balay mi, sister. Kapsan, nakaumayak ti balayo, takayat ko atulungan ti anak mo. Anya ka di atulong dayta, sister. Adda organisasyon mi, amang isursuro, kadagiti kayat na ti agmassage kan agilot. Isarok tayo ko man ni Helen. Sa dino, sister. Adayo ka di? Ije kabisera. Mabalin nyo ako yugan, tapno makita yu ti pagyanan, kan pangisurwanda kadagiti kas kan ni Helen. Pagsaritaan mi pa'y ka ni Helen dayta, sister. Kat inton sumaruno nga umay kayo, maamuan yun to, no umay ni Helen, wano saan. O sige, nulakat makasursuro ni Helen. Mabalin nyo ti agpatakdar iti massage clinic na. O, di adan pagsapulan ti anak yo. Kasta ka di? Sige, sister. Panunutak dayta nga insingasing mo. Adon tinatulungan ti organisasyon mi, kabsat. At daan damutan iti massage clinic. Kaslamat la therapy daytoy para kadagiti nataengan. Anak, kayat mo ka di ti makasuro iti ibagbaga ti madre? Mayat nga ta pagsapulan, nang? Kasano nga amaom no di mo matpadasen nga umuna apaok. No kasta, umanugot ka amapan ni Helen, tatang? Awan matidakas na. Kas itinako na ti madre. Awan mabayadan. Tulungan da ti kas kini Helen. Sika ti pagdamagak ita, anak. Kayat mo ka di ti makasursuro iti ibagbaga ti madre? Padasag, nanang. Barang makasuro ak. Sumuro takmet kada kayaw no itulod mo ti apo kaok. Inak man kitain ti lugar apang isurwanda ken kuana. Wen lolo, intayo, tapno makita mat. Kanayon nakto amasahyan ano agsakit ti bukot ko, apaw. Maya! Umayak man! Adda ka di!
Ni Carlos daytoy. Mabit lang! Umayan! Oh, Carlos, aday bagang? Awisin ka kumatag pasyar ta. Mabalin? Ha? Sige, urayin nak. Idisuklabi ito'y bag ko. Kagap-gapok ngamin iji pagadalan. Sa dino ka diti kaya't mapagpasyaran ta? Uray sa dino ditan, basta makarelax na. Ay, makabannog tagmalmalum iti pagadalan. No isuti ko nam. You're the boss. Kalpasan na. Intamangan iti restaurant. Nasaya at matapno sa anak ko nagluto. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagagat ka nasingpat ni Helen. Sadot, kan napanakalmat tinapintas animaya. Agpadada nga agina, amang tagtagibasit ka ni Helen. Gapo, iti kasasaad daytoy. Napanimaya iti kabesera, tapno mapan agin roll. Iti may sangaal daw, adda na isarong amadre, iti lugar da Helen. Kat insingasing na atulungan na ni Helen, nga agadal iti panagmasahe, kan panagilot. Kabayatan na, inawis ni Carlos ni Maya, iti may sa date. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo italawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. No isuti ko nam. You're the boss. Kalpasan na. Manganta iti restaurant. Nasaya at matapno sa anak ko nga agluto. Sapay ko mata masansan arumwarta nga agpasyar, Maya. Nulakit ka na yun nak nga ilibre. Apikit tinasan. Agpaiso ka di? Kanayon ta arumwar? Day tamat lagayam. Asino nga'y ti agkid-kid nga agpasyal. Sige. Kada malam, agpasyar ta. Umay kadagasan dito'y boarding house mo. Daytoy ti dagos dagiti tultulungan da nga ag-training nga agmasahe. Ijay mo ti pag-trainingan da, o ijay banda. Ay, sister, mabalin ka di nga umay minto sa rongkaran ti apaw? Mabalin latta, tata. Nawaya kayo nga umay mang bisita ka ni Helen. Agyaman ak sister. Italaeng ngamin na maisina ti apok kada kamay. Saan unay ang mabayag ti panag-training da, tata? Numalpas ti training da. Mabalindan ti agawid no kayat da, sister? Uwan, tata. Ngamnomot kayat dati agtrabaho ditoy. Adamat massage clinic iti agduduma apaset ti kabisera. Nulakit ta amunan taon. Mabalindan ti agawid, sister? Adalata kada kayo day tata. Tinapatag kat matulungan mi ni Helen. Oh, aglablaba ka man. Aywan, apayadyak makitkita ti anak mo. Ay, napan ijay kabisera. Isuro da ka nung agmasahe, kan agilot. Anya? Apay kumangay, asino tagpamasahe kan kuana. Kay kayat ti tao tagpailot iti saan abulag. Tapno makita na ti ilutan na. Addan tulat ta siguro. Kastang mati ko na dya madre. Saan nga ta nga inaramat dalaang ti anak mo iti sabali awagas? Anya ti kayat mo asawan. Amangan no saan mat nga ag-training ti aramiden ti anak mo. Napan kami ijay ka ni tatang. Napan mi kinita ti panag-training da.
Naggapuam, lolo. Naggapuak man ni kabisera. Napan ko binisita ni Helen. Oy, kumusta ngay ni Helen? Nasaya at matapok. Madaman ti training na. Oy, damag ko. Amabalin kanumat nga trabaho ije kabisera. Win ka now. Ngam no saan mate? Mabalin na ti agaway takumpurmay no sa dino ti kayat na pagtrabahuan. Mabalin ka di nga itibukod na abalay ti pagtrabahuan na? Ay katwin Tada ka numot itid da a certificate na nga isaw kat nag-training. Ay na, adan to trabaho ti gayem ko, lolo. Bareng apaw. Kumusta ti training mo? Balasang ko. Mayat sister. Masurutak matadagos ti sursuro da kanyak. Nasaya at mat. Sana ka nagkamalian ang tulong kan ka. Saan ko ang malipatan da ito nga inaramid yung kanyak, sister? Mangnamnama ak anasaya ti masakbayam, uray kasta ti kasasaad mo. No maminsan, damdamagak iti bagik, no apay abulagak, sister. Saan ka nga agladingit? Apagdarik matla ti biyag. Apagdarikmat? Saan kayo amawatan, sister? Saan tayo nga agnanayon dito'y lobong? Nulakat saan ka nga kararamid iti maikaniwas? Agnanayon ti biyag ijay langit nga gururay para kan ka. Sapay ko ma, tamakitak tilawag ijay adiso, sister. Agtalakay ti apo. Di na baybayan dagiti maikuskuspil dito'y abiyag. Maya, dito yak boarding house mamaturog Diyan ka balan ti agawid. Diyan ka makan ka. Basta siya. Maturog ak tanaulaw ak. Sigan tumit ngamin. Apay ang ginuman ka. Saan ka di amaya ti uminom? Makaikat iti banog? Diyan ka mo. Kung naman naimas ti arak. Saan mat? Nagingal ka napayit. Kasta lang. Tanabiit ka pa'y anaginom. Ngaminton maruam ka. Naimas ton. Maturog ak din. Ay, diyan ko manin makapanidi pagkatalan inton bigat. Sigurado ang nasakit nito manin ti ulo. Di ure agmalmalama di ka mapanidya pagadalan. Ta agmalmalamat nga ilutak taulom. Tapno maikat ti sakit na. Kasano ti panagmanehom? Nagmalmalam ka mangilot iti ulo. Ang damot mang sublat iti van nga iman maneho. Apay nga da ka dito'y kamak. Apay anak kay data. Nalipatam ka din ngayong guyod na kitirabi Si kapay tinangikat ka dagiti pagananay ko. Ay sa lawasaw, inikikat ko kit din. Awan mat malagip ko. Uray sak, awan mo't malagip ko. Ngam, pagbabawyam ka di, tinapasamak. Awan, malagip kon. Kasanunog bunga tinaramid ta. Anya ko man wag bunga. Bayam Sapay jak pinalpas ti panagadal ko. Ilipas mong tulat ta. Nga manipo di ta. Dituya kung dagos mo ngagyan. Asidag dito'y apagawidak. Kat, si kangarudan ti agbayad iti boarding house. Ay katuwa na. Day talagayam. Saan ka di amay mayat? No iti asidag ti parlor mo ti pagabangan to ni Helen iti pagbalinan na massage clinic na. Bayat nga agpaiso, tatang. Aguyog kami amapan kan agawid. Adda ka kanayon akadwana nukas pangarikan. Dayta nga ron tinapanunot kaw. Saan naman nagsursor? Isuadi na masiputan ti papapanan na. Ta saan mo't anarwam? Wen, tatang. Bareng bakanti pa'y ti may sa asilid iti asidag ti parlor ko. Kasanaw no adda mga bang. Ay, day talang ti parikot.
Alangan mo't nga abangak. Kat saan pa'y analpas ti training ni Helen? Dan di ka nun malpas ti training na. Apay di ka mapanagpasada. Aldawan. Bayam day tapasada. Di ka kaya tapanawan. Ngam na ibusan ti intad ni nanang nga allowance ko. Inton bigatan ti panagpasadak. Umay ka man kit di dito. Hindi nakiguyod. Agkin kinapkup ta kadilatan nga awan mo't iluto ta. At dapay basit kwartak. Intan tumangan iti restaurant. Kat nung ay awanan day tako nam abasit. Kasanon? Awan ti pagdanagam. Umay kakit di. Si kamanlat makaamon. Ay na makikiat kita. Hello, anak. Apay adi ka matagaw awidan. Ada ka di pa'y kwartam. Kuwangarod nanang. Awan kwarta. Ada ka di parikot. Apay akas ta ti panagsaom. Ha? Awan parikot nanang. Sige, umayak to. Adda ngamin ar-aramidan mi iti pagadalan. Kano ka nga ron nga agawid? Makitan to nanang. Intun malpas ti ar-aramidan mi. Isunto ti panagawid ko. Maala, ibagam nga ron no kaano ka nga agawid tapno amok. Amangan no adda ngamin papanak. Ha? Papanam nanang. Ijay balay ti kasinsin ko ijay sa bali a probinsya. O sige nga rodan, bye. Oh, apay akas kala na tukkaw iti ulag. Anya ti parikot? Imawag itay ni nanang. Damdamagan na no kaano akano nga agawid. Agawid ka ha. Tayo ka dumawat iti allowance mo. Ibagam nga do ti babayadam. Tapno adu mati itad na kwarta. Kasano nga inak dumawat iti allowance ko. Kad sa anak maten asumsumrak. Kad maisa, dakkelan ti tiyan ko. Di ibagam kininanang mo. Nayunan na ti allowance mo. Taddan apo ko na. Tapno dakdakkal ti kwarta nga itad na. Nakurang at talaga ti panagpampanunot mo. Agpakita ak amasikog. Kalpasan na, dumawat ak iti kwarta. Anya nga rod ngay. Ilibak mo kit din na masikog ka. Ay, maliribo ka na. Anya ti aramida. Uray ko man no responsable kamot. Kanayon ka na bartak asumangpet. Anya pa'y lang ti pagkunam kanyak. Kat nalaingak mat. Oh, anya ngay ko man ti paglaingam. Ibagam man. Isu nga rod amasikog ka ita. Kablawan ka, balasang ko. Adan certificate mo. Agyaman ako nay, sister. Nalpas matlangin ti training ko. Mapanak kita ija porokyo. Kayat mo ka diti sumurot kanya? Eta ka din, sister. Diyak pa'y matintariman dagiti gamit ko, sister. Madamdama pa'y matkit di. Ibagak ija may sa a helper. Atulungan da ka, amangi karga ka dagiti gamit mo. Itibag. Nasingpat ka na lang dagiti helper dito'y training center, sister. Amo da tigam gamit mi. Wan. Amin asumangpat dito'y akaskan ka. Ikan mi iti numero, amin agamit da. Ti helper, ti mangikabil iti kamayo, nukas jay amaakas, tapno saan nga sinukat. May sa ti numero amin agamit mo. Kasmatla kadagiti dadduma. Saan ka day kadagito yan ti panaglepas ti training ni Helen? Wen, tatang. Ay, intaman kit di pasyaren, inton bigat. Aywan man anak kaw. Amwan ta no makalpas mo't laeng. Ada tao. Inak ilukat tiri daw, tatang. Ada ako, nanang. Nagbati ni sister ija ayan ti ado at tao ija sangot ti tiyangge. Intayo matagdangag iti bagana. Ay na, anak ko. Di mo pa'y imbaga nga agawid kagayam. Tapno imay da ka sinabat. Ala, idisum nga rudan ti gamit mo. Tamapan tayo iti ayan ni sister. Nagmayat matan ti panang tarip nung ni sister kada tayo.
Mayat no kanayon tayo ang mapandumngag no kasjay nga umay manan. Wen, nanang. Talaga amayat. Kahit kasanugaya man ti masahista nga apo ko. Agabang tayo ka din iti pagbalinin tayo a klinik mao. Klinik adagos, lolo? Awan pa iti massage clinic dito ili tayo. Mayat tap no awan ka kumpitinsyam. Abangan tayo ti may sapay asiled iti asidag ti parlor ko. Ijay kan nga agmasahe, anak ko. Nulakit tamayat day ta pagsapulan. O di mangala tayo iti lalaki a masahista. Tayo sumot ti mang masahe kadag iti lalaki. Kat si kamot ti mang masahe kadag iti babae a customer apaw. Wen, lolo? Ada contact number kanyak ti lalaki akadwa ka nag-training. Asidag dito'y lugar tayo. Ay, di isun ti ayaban tayo akadwam tao. Nga agmasahe iti massage clinic mao. Saan man nga tan asumangpet day di alalaki? Napanan naman nga tan. Ay, sinalbag katikas to eh. Babawi kon anak kidin na kenkwana. Nataer nga agpaiso. Ngamawan mataam muna. Irresponsable alalaki. Kasano da ito yan? Saan pa'y anabayadan ti abang? Sigurado nga agungot ti aking balay. Ay, buwisit ti kasto eh. Anak, imayak di ti klinik mo. Tadi ka pa'y mat nagmerienda. Customer ko amin dagita nakatugaw nang nakapila da. Saan ka di nga da kaduam? Isu ti mang masahe ka dagiti lalaki, nanang. Syakmat ti babae. Aduda nakapila. Kaluklukat laeng ti massage clinic mo. Ang adudan nga agpipila. Nasa uti may sa nagpamasahe. Nga adda ka no massage clinic di tabalasiw ti kalsada. Ngam nangina ka no ti awat da, nang. Kasta ka di? Ita nga minapanawan, sa pulen ti tao tinalaka. Tanangin na amin nga minan agagatangan. Sapay ko ma, tag na nayo nakastoy ti umay agpamasahe, nanang. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanping. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo tagpadaan na bartag damaya kan Carlos. At dangaron na pasama kadakwada. Nakipagyan ni Carlos iti silid ni Maya. Idi agangay, aburido ni Maya. Gapo iti kinairesponsable ni Carlos. Nang runa, tagdadagsenan da ito'y. Iti sabali abangir, nalpasan ti panag-training ni Helen. Kat nangabang matiinana, iti massage clinic, apagmasahyan na. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo italawas anapaulwan. Massage clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nasa uti may sa nagpamasahe. Nga adda ka no massage clinic di tabalasiw ti kalsada. Ngam nangina ka no ti awat na, nang. Kasta ka di. Ita nga minapanawan, sa pulen ti tao tinalaka. Tanangin na amin agagatangan. Sapay ko ma, tag na nayon akastoy ti umay agpamasahe, nang. Basta nasingpet ka kadagiti umay agpamasahe, kan saya atem ti trabahom, sublianda ka, anak ko.
Talaga akasta ti aramidag. Takasta ti imbaga ni sister arumbang nga aramidan, nanang. When numayat ti serbisyo, kayat nakalakit di ti tao. Amin dagitay nagpamasahe. Ibagada nga agsublidan to kano. Ay na, Helen! Damag kung adu ka no ti customer mo iti massage clinic mo. Kasapulak gayam ti aglinis. Kan mang sukat ka dagiti abong ti kama pag mas masahian mi iti kadwak. Kayat mo ka ti umay, tatangdanan ka mat. Hoy, kayat ko tawan matrabaho. Tumultulong aklaan nga agla ko ijay tiyangge. Ay na, ngamawan mo tangdan ko. Alangan mo tatangdanan na kaninanang mo. Ay, sige, umayak. Tapno at damat makuna at trabaho. Ay na, assistant ti masahista. Ay, saan akatulong, ta saan aklas. Ano kayat mo? Di oray awagan ka iti manager. Ay, saan mo't abagay ta saan asya ti akin kukwa. Ay na, si Kamat. Assistant lang yan, mayatan. Mangrugi ka nga rin ton bigat. Kaasimat ni nanang, no isupay lang ti umay agdalos. Jakmat ngamin makita, tauray siya kumati agdalos. Ay na, saan kan nga agliday? Taaddaak mat apara dalos. Ay este, assistant ko na kuma. Ay na, adumat nga agpayso tinataangan nga umay agpamasahe. Ay, dagiti nasakit, tisikat kan bukot da. Ado pa'y ti balikbayan agalante amang tad ititip. Ay na, mabiit ka ama kaurnong no kastoy laeng. Ay na, nagswerte kan gayam. Basit pa'y ti urnong ko. Taigatang mi kaninanang iti bakante alote di taasidag. Anya? Ay, makagatang ka pa yan itilote. No lakat agtultuloy nga ado ti agpamasahe kan agpailot. Ay na, nagpartak ka adumuras no kasta. Nalabas matday ta dumuras ako nam. Saan kit din? Ay, mano tinagpamasahe ang nagmalam? Pati pa'y nasakit ti saka na anataangan. O may daag pailot. Jak nga rod ni namnama akastoy kaado ti umay agpailot. Ay na, mayat ka nung amin ti panagilot mo. Kasta tinangag ko nga ibagbagada. Maya, apay di ka matagaw-awidan. Nanang, pangasim. Umay ka kuma dito ospital. Awan ka duwak dito, oy. Anya tinapasamak mo. Apay nga da ka dito ospital. Ang anakak, nanang. Umay ka kuma. Kasapulan ka. Aganak? Ayan dakin putot dita anak mo. Apay adi nakakaduan dita. Di pa'y matsimang pat, nanang. Pangasim ta umay ka. Marigatan ang aganak. Sinalbag day ta lalaki. Idagragsak kayo, kadwam. Itatagrigat ka, ang may saka. Apay adi mo awagan. Saan matamawagan, nanang? Umay ka kuman, pangasim. Sinalbag kiti. Ayan day ta lalaki. Makapasuron! Kunak man no agad adal ka. Takunam nga agbalin ka a midwife. Ngam saan mat gayam, ta illegal wife. Ni, apay ko mga illegal wife ngay, nanang. Apay, legal nga rod ti panagtipon nyo no asino man day ta apilato. Nanang, saan apilato? Ni Carlos. Carlos no Carlos. Ngam pilato para kanyak. Tapututan na ka, adi yu pa'y imbagbaga kanyak. Italang nga ibagam, taaganakan. Pestekit di, ay ipungot ka kumakat. Pakawanin nak matinananang. Saan kayon nga gungat? Pangasim, pakawanin dakon. Ay na, nagsakit ti tiyan ko, nanang. Matayak sa iti sakit. Ay, anya pa'y ngay. Kunak no may santo a midwife ti anak ko. Saan mo't ta wife kunak manan.
Sapay illegal! Ne, Sofia, sigamot gayam day tamasabat ko. Naggapwam ka di. Nagapuak man iti ospital. Ospital? Sino tina-ospital? Ay, kwa. Daytay, saan mo nga maamu daytay? Napan ko lang binisita. Kasta ka di? Sige, tamapanak mat di ta parlor ko. Sige, tagawid akmutan. Ay, madamag ko man gayam. Apay akas lang masursurun ka. Adda ka di parikot mo. Ay, awan. Adala na panunot ko. Ang awan anyaman na daytoy. Agpada kayo matanala daw si Mang Pait. Inuray ko ni Helen. Tada pa'y ngamin ti agpapailot kan ko na. Tatang. Mala, aginan na kayo nga ruday, sakbay ang mangantayaw. Nakaluto akon. Tatang. Nasingpat kat ni Lolo. Agluto numala daw ta sumangpat. Talaga kasta ni Lolom. Awan ti kasken ko na iti kinasingpat. Tapasablugan dakpay, mate. San apasablog day jay, Lolo? Agpay sumat nasingpat kayo. Uray da kayo mat nga agina. Nasingpet kayo, mate. Imala kami kan ka, Lolo. Nasingpat ka, isuan nasingpat kami, mat. Ala, aginan na kayo nga ruday. Tayin na kun agidasar iti pang malmantayaw. Imay ka din ti ama ti anak mo. Imawag nanang. Awan ka no ti signal iti disung ayan na. Adda ngamin nangarkila iti van nga iman maneho na. Kasano, ti babayadam dito ospital. Pakibayad mo basitan ananang. Awan ngamin imbati na kanyak akwarta. Ta saan pa'y nagpasada. Pinaay mo lang arudan ti arapang ko para kan ka. Ita, siyak pa'y ti mamules tiyang gapu iti aramid yo. Nanang, ipagpagapumla ko man iti ubing. Apo kong ti ubing. Jak inarapaap ti maaddaan iti apo ko anasapa. Ni nanang, Agpay sumot, ipanpanakkel ko ang maaddaanak iti anak adi adal. Angam saan mat, taapo ti inted mo adi na oras. Dapat ibit ti maladaga. Nagbas ngay kagaya man? anya ti klasim nga ma. Naganakak ngawan ka. Nagawid itay ni nanang. Tawan mang pakan ka dagiti dingon na. Kas talade. Napatpatag nga ro ti dingwan na. Ngamsi ka nga anak na. Agtal na ka. Gaputa iso tinang bayad, iti bayadam ko ma iti ospital. Uray masursuron, binayadan na, tawan kamat amang bayad. O di thank you. Thank you, tabi nayadan na. Kat, anya nga iti ko nanay, di nakita na ti apo ko na. Saan anaragsak? Taimbes ka nung agbalinak a midwife. Saan? Taapo ko ti intad ko. Saan na balya? Siguro, maragsakan to, inton dumakailan ti apo ko na. Kaano ta ka di nga agkalay sa? Basta, inton to. Nanang, ituloy ko man ti agadal. Ituloy mo no adda kwarta mapagadal mo. Kano adda agaw awir iti anak mo. Sikan ati agawir nanang. Dinak ibibiyang, ta idi pagad-adalan ka, sa bali ti inubram. Sige matan ananang, pangaasim. Igaid kon ti agadal. Napukawan ti ganas kong agpaadal iti kaskan ka. Ibagaman kin ni Pilato, tapagadalan na ka, no kayat na. Pangalaan na ngay iti pangpaadal na kanya. Idi pa'y lakumaan na panunot mo da ita. Nagsayaatan kumatibiyag mo, no makaturpos ka nga umuna, sakbay nga aggantil ka. Ha, sa bali mo ngamin aramid mo. Ne, si kamot day tamasabat ko, Ben, nagapuam.
Nagapuak iti balay ti gayam ko nga amok. Anya ti kayat mo asawan. Gayem mo ti amom? Diyo kadipay amo? Siya ti assistant ni Helen iti massage clinic na. Massage clinic kunam? Ne, adda ka di massage clinic, jay bulag? Oy, very true, nana. As in, massage clinic. Ay no, ado ti mapmapan a tao. Isu nga inalanak nga assistant na. Adda ka di sweldom? Uy, syempre mataan, nana. Ay na, magnaayamot tilugan no awan gasolina na. Kasta ka di. Ay, wan gayam. Apaya saanan nga agaw-awid ni Maya dito lugar tayo? Adamot itay bigat. Jaklaan mo no nagpakabisera manan. Di mo la matultulad ni Helen. Kas jay ka kumamot. Anya ko matituladak kan kwa na. Ti kinalaing na nga aglaba. Naudi kan iti damag. Addan massage clinic na tapnam mo. Nadurasan ti biyag na. Pag kunaamot anadurasan ti biyag na, nanang. No saan anaduras? Di na kumainala ni Ben nga assistant na. Assistant? Nakadamagan nyo mat. Ha? Imposible data. Imbaga mismo ni Ben kanya. Saan nga taalastog dayjay abakla? Saan mat nga agulbud day di abakla? Awan pa'y nadamag ko nga inlastog na. Hay, jak mamati ati may sa abulag. Kat dumuras tibiyag na. Kunak man no, agyan kayo ni Jebalayo. Kayat mo kading agyan kami iti anak ta, ije balay mi? Isungarod adamdamagag. Tanusaan kayo nga umay dito yan. Mangalak iti sabali akadwak ditoy. Ta, asino kumati alaam akaduam aber? Nagado a babae di tamayat. Pakitaham lang iti kwarta. Sumurot dan. Di mo pa'y maaramid ti pagrebangam kada kami nga agina? Kayat mo manan ti mangikabalay iti sabali? Ha? Anya pa'y lang nga pagrebangan na ti kayat mo. Talaga anak kurang ti utak mo. Tadi mo amo no anya ti kunak a pagrebangam. Nabayadan tan ti bakante alote iti asidag ti parlor kan massage clinic. Anak ko, Agpatakder ta ka din iti balay ijay, nanang. nayunan tapay ti urnong ta, anak ko. Imbagkat tay saan ta nga agkurang intun mairugi a maipatakder. Sige, nanang. Inton malpas ti may patakder, ialis na ti parlor kan massage clinic. Tapno santan nga agabang. Mabiiten a mapasamak day ta, anak ko. Imbaglakit din, tado ti umay iti massage clinic. Dakkel ti naitulong kadata ni Sister Elisa. Pudno day ta, nanang. Awan day to'y apagsapulak no saan agapukan kwa na. Nakaumay ka mo dito training center, tata. Umay kayo ikan iti prutas ken natnatang, sister. Agyaman kami unay, tata. Kat, kumusta mat ni Helen? Adan massage clinic na, sister. Ado ti umay nga agpamasahi kadakwada. Kadakwada? Asino ti kadwana? Jay met lang nag-training ditaw, sister. Tagay jay kabangibang apuraok. Amo kon, tata. Pada namat lang anasingtot dayjay. Isu ti kadwana nga agmasmasahi ijay. Maragsakan nak. Tamaya tinagbanagan ti tinulungan mi, tata. Katagyaman kami unay, sister. Dakkel ti na itulong mau iti apo ko. Agriring ti cellphone ni Carlos. Ngam adda pala ije ba niya? Alaot man ti cellphone na takita. Nagan ti babae ti umawawag. Asino day ta babae?
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalpasan ti panag-training ni Helen, ngagmasahe kan agilot. Idinto tamasikugmat ni Maya, adi pa'y nakaturpos. Idi aganak ni Maya, saan na kinaduan ni Carlos, tanagpasada. Kapilitan nga inawagan na ti inana, tamarigatan nga aganak. Naklaat, kan masuron ni Sofia. Kapilitan na napan, ngam sinidir na ni Maya. Iti sabali abangir, nadurasan ti massage clinic ni Helen. Taado dagiti customer na. Iti matdagos ni Maya, at daim mawag, iti cellphone ni Carlos. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ang riring ti cellphone ni Carlos. Nga madda pala iyaban niya. Alaag man ti cellphone na takita. Naganti babae ti umawawag. Asino da ito babae? Oh, abay nga igamot ti cellphone ko. Asino ni Claire iti biyag mo? Ta umawawag? Gayam ko. Ada ka di reklamo? No adda umawag kanyak alalaki. Awan ka di ti anyaman na kan ka. Anya ko matidakas na. Umawag lang, mat. Kastagaya ma. Ha! Dinadaal mo ti biyag ko. Kasano ko dinadahal ko ti biyag mo? Si bibiyag ka pa, mat. Kan nasalunat ka, mat. Apay nga ibaga dinadahal ko ti biyag mo. Nay, nagpa-deliver kamot iti darat. Simintaw kan landaw di taluti aginatang yaw, anak. Wen, tatang. Tapno mairugi ang maipatakdar. Ay, dakkelakit diti paaramid yaw. Tanagadumat dagiti materialis nga impa-deliver yaw. Di tanto nga minan ti parlor kan massage clinic, tatang. Kan, balay tayo matan. Ha? Tapno saan tayo amarigatan nga agawid iti sigot a balay tayo. Ta medyo adayo ijay. Wen mitkit di ah. Tapno saan kayon amarigatan nga aginawaid no aggapo kayo iti trabaho yaw. Wen, tatang. Nalawlawa basit ngem ti ayan mi ita a parlor kan massage clinic. Ay, nagbiit kayo matin anak kaurnaw ng iti pagbalay yaw, anak. Balay tayo tatang. Apay abalayo kunam. Nay, mangrugin ama ipatakder ti balay yaw, anak. Da kayon ti makaamo tatang. Ay, amangan no addan tao iti parlor ko. Siya kun ti makaamo, anak. Awan pagdanagam. Amok mat dagiti agtrabaho. Ken tumulong akmatin nga agtrabaho. Alangarod tatang. Tamapanak pay iti parlor ko. Sige laeng. Awan ti pagdanagam, tadaak dito, awi. Ay na, imbaglakit din tada kayo tatang. Asino pa'y kumatiag ti tinulong? No saan adatayaw, anak ko? Wala tatang. Iso sikat ti the best father. Anya ti klase malalaki. Irresponsable. No naumakan kanyak, nawaya ti ruangan. Saan asyak ti papanawang? Sikat ti pumanaw. Awan sirserbe malalaki. Mabayadan ka diti habang da ito'y boarding house. Di na kamatan ikan ti inam iti kwarta. Awanan kay tibain. Muti ta cellphone mo. Ne!
Apa yung parasak mo ti cellphone ko, ha? Nadadailan! Rumbang lang! Tapno awanan ti aramatom amang text ka dagiti agduduma babae! Ay na! Makabil ka makitam! Ay! Padasam! Pumanaw ka ditoy! Diyak ka sa pulan ti lalaki akaskan ka! Ah, pumanawak man laangan! Jakmat ka sa pulan tikaskan ka! Di ka lang kuman nakikita! Nadadahal ti biyag ko gapukan ka! Apay ang nagdakkel ti awit mo abag. Kan, anak mo ka di day takib-kibinam? Ha? Anak ko na. Agawid kami ngamin iti balay mi. Ayan ti asawam. Apay adi nakamanlain tulod, wano kinadwaan. Sapay nagdakkel tabag mo. Diyak amo tinapanan na, nana. Apay balasang ko. Nagapa kayo kadi? Ay kaasim ti anak mo. Ay, amangan numabisin pa yan. Nalabit ang mabisinan, nana. Awan ngamin awit ko at inapay. Ay, ada tinapay itibag ko. Aguray adtoy, itid mo iti anak mo. Agyaman nak, nana. Awan anyaman na, balasang ko. Ala, ingkay pa'y aglinong iti sirok tinarokbus akayo. Tani, madlaw anabambanog ta anak mo. Apay ang nagdakkel day taawit mo abag. Ayan ni Pilato. Nanang, saan a Pilato day jay? May saas satanas. Satanas ko nam ita. Ngam apay abinay am nga inanakan na ka. Kunak no saan akas jay nga irresponsable, nanang. Di ka ngamin nagpampanunot. Day ta ti maganab ti kasken ka agarang kanjang. Sorry, nanang. Saanan ang maulit? Maisubli ka di day ta panagsoring tinapasamak. Panakaibabain ti impaay mo kanyak nga inam. Inak agi deliver kadagiti lako. Amangan no inton sumangpetak kat di ka manen nakadalos kan nakalaba. Madamdaman to, nanang. Nasapa pa'y mat. Anya nasapa ako nam. Anya ti kayat mo. Tilaeng kadimang saksaklot iti dakulap mo ti into naram. Ha? Naglaing kakit din. Inak man laangan. Kastoy gayang ti makabasol. Saan akastoy ni nanang ini? Ita, naungatan. Inak man laglaban. Tapno saan manan nga agungat inton sumangpat. Alaak amin dagiti murang. Tamapanak di tarwar nga ayan ti gripo. Maya! Ay na, madama ka gayam nga aglablaba. Ay, labsan ka pa'y Nagkapom ka di. Ay, di tabalay da Helen. Intulod ko, tak-asimat. Adaman damagak, Ben. Ado ka di ti customer ni Helen. Hoy, adua. Kat no madamapay amang ipatpatakder iti balayda, iji asidag ti parlor ni nanang na. Anya? Balay ko nang? Katwan! Nojak agbiddo. Sika ni Pilato. Pilato? Kasano ko man nagbalina ka, Pilato? Kasta tiladawan tinangsikog kinimayang anak ko. Abay ngay nawagan dak iti Pilato. Anda ka di amom asinikugan ni Pilato? Saan kalaeng a Pilato? Bastos ka pa'y. Manikog. Ha? Dita ka man laangan. Nana, kumusta ti anak mi kinimaya? Saan na siya ti pagdamagam? Bastos. No adda panunot mo. Ingkakitaan kat ikam iti abasto na. Puisit ka lalaki. Sakit din timang takan iti putot mo. Na, tapi manaw kiting. Bastos at talaga dyan ang sikogkan ka. Nagkitaan nyo, nanang. Saan ka di adi mo pa'y nakikita? Nakitak jay ladawan na ijay boarding house yo. Jay adda ikaw tikiday na. Ha? Nasabat ko ijay tiyandaan. Nagsarita kayo ka di, nanang.
Inawagak iti Pilato. Imbes nga irespeto na. Saan? Tapresko kan bastos. Apay, anya ti kinayat mo iti day ti alalaki. Kasla adik. Nanang, lipatin yung daya tao. Taoray siya kat linipat ko matan. Awan serbina at tao. Talagang awan serbina. Gaputa dinadaal na ti reputasyon tangagi na. Di ka ngamin nagpampanunot. Day, nagapwam, basang. Nagideliberak itilakok dita ang sidag, tata. At damot gayam trabahom dito'y ili, tata. Ay, bambantayak lang. Mat nagiti trabahador da Alisa ken Helen, basang. Ha? Trabahador da Helen, konam, tata. Wain, balay da ito'y maipatpatakder ditaoy. Ado ngamin ti parokyano ni Helen. Magustuhan da ti serbisyo na. Nagasat nga rod ni Helen no kasta. Uray may sa abulag. Saan alapay ti kaadat diferensya ti may sa tao tapno agbaligi iti biyag. Saan agaputa bulag ket agpulpok latad. Nanang, umay ka mga nang. Itay pa'y anak ko ululimak ka di tatugaw mo. Ay, uray gayam bulag. Ket adda atiwan na asan ang bulag. Maawatang ti kayat mo asawa nanang. Nadyak agbidnot. Ni Helen tidakdak amatam. Ammo na nga inaramat ti utak na. Ita, oray may sabulag. Dimurasan. Lading itak nanang. Saan ko nga inaramat ti utak ko akas iti ko nang. No asino pa'y titinagtagibasit ko. Isumot tinasaya at timasakbayan na. Oray siyak nanang. Pinagtagibasit ko idi ni Helen. Agpaiso ti konada. Asaan alapad ti kinaadda ti diferensya ti bagi. Tapno mabaliwan ti kasasaad iti biyang. Nalpasan ti balay nga impatakderiyaw. Jaylaangan arubayan ti ipatarimaan ko, tatang. Agawan tayo nga ipatarimaan, tapno umalis tayo, nanang. Di kagdanag, anak ko. Nakadeposito ta iti ababangan ta a parlor kan massage clinic. Uray saan tapay apumanaw, aging gat may sagana ti amin. Kasta ka di, nanang. Mabitlay nga urayan dayta panang tarimaan da iti arubayan. Padalusan tayo pa'y iti unay ken arubayan na. Kalpasan na. Awisan tayo ni Sister Elisa na ipables tayo ti balay. Anak ko. Awisan tayo, tinangtulong kan ka. Nagmayat ko, ma. No makitak mat ti balay nga impaaramid ta, nanang. Kuma, anak ko. Angam, ibagakan ka. Napintas ti balay tayo kadalulong. Pangasim, nanang. Di mat bumabanti gure-gure ti anak ko. Ipan ko kumay di hospital nga mawan mat kwarta. Kagat-gatang kutistak ko. Awan ti kwartak ita. Kasano nga ruditan? Rumuarak. Tinakpadasan ti umutang nadag pa utang. Imbag no addag pautang kan ka. Kat amudang awan trabahom. Nguray ibagak nga ramatan ti masakit nga anak ko. Amom ti tao ita. Napatpatag ti kwartada ngam ti padada a tao. Inakpadasan ananang. Barang adamasi kanya. Ingka no adda maasikan ka. Nasaya at no adda maasi. Ngam no ngayawan. Padasam nga awagan ni Pilato. Helen, masabatan ni Maya. Hoy, kaslagsang sangit. Hoy, Damagan ta, no, apay. Maya? Ada ka di parikot mo? Inakagbiro kitang pautang. Masakit ti anak ko. Ipan ko kumay di hospital nga mawan kwarta.
Kasta ka di. Agore ka kay kan ka iti pang pa-ospital mo iti anak mo. Agpay sa Helen, anday po utang mo kanya. Kaasi ti anak mo, no di mo pailaipan iti ospital. Mabit lang. Oh, adto'y tinakasobre a kwarta. Agyaman ako na, Helen. O sige, taipan ko ti anak ko di ospital. Hoy, kaasimat ni Maya. Agsangsangit piman, gapo iti anak na. Ayan nga tati asawa na. Apay adi na tulungan. Diyak pa'y nadamag nga da asawa na. Idi kwan, si mangpat nga adda kadwana nga ubing. Ngam, awan mat kadwana nga amati ubing. Awan pa'y nadamdamag ko. Tadyak mat nga min rom-romwar. Adda ka di mo lang na utang mo a kwarta. Adda nanang, ni Helen tinang pautang kanya. Ipan ko ti anak ko iti ospital. Sige, taumayak. Kadwaan ka mapan iti ospital. Agyaman ak nanang, kunak no kagura na kami iti anak ko. Saan kayo akagura? Nasakit laang tinaakam ko. Gaputa pinaay mo ti kalikagom ko amang paadalkan ka. Nanang, uli tagtagkid daw iti pamakawan. No apay mat asatay lama ka amiris. No adda madi nga ibunga ti inaramid tayo akam mali. Diyak ninamnamaan ni Helen at inagtagibasit ko. Ti makatulong kanyak iti tiyempo ti rigat. Oray siya. Diyak mat ninamnama nga agbaliktad ti amin. Agpaisutay ko nada, nanang. At ibiyang kat kaslapilin. Numaminsan, adda ka iti ngato. Numaminsan, adda ka iti baba. Kasta ita tinapasamak kada kayo kada Alicia kan Helen. Adda da ita iti ngato, nanang. Kaanumat nga ta, adda ta ti agyan iti ngato. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanping. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon ti panagapa da Carlos kan Maya. Aging ga pinapanaw ni Maya ni Carlos. Nagawid ni Maya ti balayda, nga uray marurod ti inana. Iti sabali a bangir, nalpas ti impaaramid da Alicia kan Helen a balayda. Iti may sang aldaw, nagsakit ti anak ni Maya, kat kapilitan anapan imutang iti kwarta, kat ni Helen tinang pautang kan kuana. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Agpaisutay ko nada. At ibiyag kat kaslapilin. Numaminsan, adda ka iti ngato. Numaminsan, adda ka iti baba. Kasta ita tinapasamak kada kayo kada alis kan Helen. Adda da ita iti ngato. Nanang, kaano mat adda ti agyan iti ngato. No agtali na edak ngaglaklako laeng. Awan lat amukon. Sika, di ka mat nakaturpos. Nanang, mapantayon ay iti ospital. Ala, umunakan amapan mangkita iti pagluganan. Sumaruno kami iti ubing. Sige, nanang. Talaak tibag ang naglaon iti gamit ti ubing. Umuna ak ngarudan. Anyati ko na ti doktor. Nanang, masapol ang ma-admit ti ubing.
Nadinggi ka no. Anya? Dingge. Ay, una yun. Isumit lagayam asaan abo mababatigur-igur na. Kan agbakwar pa'y no daduma. Kasapulan ka no pa'y tidara nanang. Mapanak ka no pa'y ijay blood bank. Kaasim at tiubing. Imbag no umanay deta inutang mo kin ni Helen a kwarta. No pagkatang iti agas kan pagbayad dito ospital. Sigurado lakit di ako rang nanang. Kasano nga rudan. No amokla kumakastoy. Saan ak kumapay agim matang itilako. Kasano akpay ita makalako no kastoy mo. Kastoy gayam ti kinarigat ng dagsakit nga anak. Kasta tibiyag ti may nga ina. Parikot na amin ang mapasamak iti anak na. Awagan man ni Maya no kasano ti anak na. Ha? Ay, kasano nga tangag payson? Ay, awagak man. Ay, aday ta. Hello, Maya! Kumusta ka no ti anak mo kuna ni Helen? Na-confine ta dinggi ka no. Ang kasapulan pa iti dara. Mapanak pa iti blood bank. Kasta? Ay, o sige, dahi tat ibagak ka ni Helen. Ay, madama ngamin nga dahil ilutan na. Kasta ka di. Agyaman ak iti awag mo ha. Awan anyaman na. Kinapuno na. Ni Helen tinang ibaga akuntakan ka. Anya ti kunam, tatang. Nakakonfine ti anak ni Maya ija ospital? Day tamit tinaibaga ni Ben. Agkasapulan da pa'y kano iti dara. Ay, nakarungarod no kasta. Ay, kaasimot ti ubing. Nasaupay ni Ben. Ngay mutang kano ni Maya iti kwarta kini Helen. Tawan kanot kwarta na. Ay, inton malam. Umuna kayong agawid, tatang. Tamapan kami man kada Helen kan Ben ija ospital. Ingkam bisitaan ti anak ni Maya. Ay ketun abalasang kau. Barang saan unay ngagdanag ni Maya. Kuna ni Ben ngagsangsangit idi umut-utang kini Helen. Ay, nagrigak nga agpayso. No adda masakit kat awan apulos ti kwarta. No kumata impandaadagos ija ospital. Saan kumaakim maraw ti sakit di ubeng? Sa dalaim pa ni di adda na utang da akwarta. Sika ka din na ita, Maya. Kimutong kamay. Kimutungak ang mga asikaso iti anak ko. Adda iti ospital. Ngamsi ka. Nabartag ka manan. Day talati ang mong aramitan. Tapakibiyangan manan ti pa nagbartag ko. Inka aglamas iti arak. Taday talati ang mong aramitan. Peste ka lalaki. Ano? Abay, mapistiya ka kung kunam, ha? Awan ti imbagak ang mapisti ka. O, abto'y ti reseta ti agas. Ha? Gatangam no adda panunot mo nga ama. Anya iti gatang ko. Ikanak man kiti kwarta, tawang kwarta. Ha? Peste ka talaga. Aglisi ka dita. Tasyak man lang ti gumatang. Awan agas ti ubing. Awan sirsirbim. Apay ngamin na binaybayam. Agsakit lakit nga rod ti ubeng. Kumusta ti anak mo, Maya? Awan pa'y mat kinagbaliwan na. Imbag man ta nakaumay kayo, Helen. Nana Alicia, kan Ben. Umay mimot kumustaan ti anak mo, balasang ko. Ay, kaasimat ti anak mo. Adda dextrose na. Adda dara amayalison kan kwa. Sa bali pa'y ti oxygen na. Diyak nga rod makaid namang kitkita iti anak ko. Numabalin la kumasublatan ti marikrik nana. Siyak kuman ti agsagaba iti sakit. Saan kat nga iso? Dakkel ti may tulong ti kararag. Agkararag tayo. Bayam balasang ko. Tano umay ni Sister Elisa. Ibagak
nga agmay-may sa kami nga agkararag para iti panagimbag ti anak mo. Sister, ikararagan tayo ko mati ubing nga adda iti ospital. Awan ngamin tinagbaliwan na, manipod impanda iti ospital. Nasaya at day tanging bagam. No agkay kaysa tayo as ipapas na kagdawat iti kaasi ti apo. Awan imposible kan kwa na. Mamati kami iti dayta nga imbagam, sister. Day tatipod no. No mamati ka, di nakapaayan ti apo. Ngam no adda pa nagduadwam, amomot ti apo, ti adda iti kaunggan, ti tunggal maysa. Pudno dayta, sister. Kat sakbay, ngayon ti akid daw iti apo, laki pan tayo, dagiti nagbasulan tayo, kat idawatan ta iti pamakawan, sakbay, nga akid daw tayo. Kumusta ti ubing? Nagsangit itay nanang. Di mawat iti kanin na. Saan akas iti kalabas? Apulos asan nga agsangit, wano dumawat iti kanin na. Anya ti intad mo akanan na. Tiinsang putda na naali siya at tinapay kan gatas, nanang. Ha? Imay da kabayatan ti kaawan ko. Wan nanang. Imay da kada Helen, kastamat ni Ben. Itala makitak ti kinasinaw ti puso da. Napanunot ko pa'y nga isuan na duruas ti massage clinic ni Helen. Tanadalos ti panagpuspuso na. Managtulong pa'y. Mamati ak iti dayta nga imbagam, anak ko. Saan abaybay anti apo tinasingpat a tao. Sofia, naggapu ka di iti ospital? Wan, napan kayo mat gayam bimisita ijay idi awana. Wan,